أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Калима шагьадат. أشهد, за шагьидвал ийизва, гьакъикъатдани ягъунваз, рикӀе са кӀусни шаклувал авачиз инанмиш яз, гафаралди ва краралдини тестикьарзава, أن لا إله, авач илагьи, чна ибадат авуниз лайихлу, إلا الله, сад тир Аллагьдилай гъейри. وأشهد, за мадни шагьидвал ийизва, чиз, рикӀивай ягъунва ва гафаралдини краралди тестикьарзава, أن محمدا رسول الله, гьакъикъатдани Мугьаммад, صلى الله عليه وسلم, Аллагьдин расул, инсанриз гьакъикъи дин тир ислам чирун патал ракъурнавай пайгъамбар я. Туба. Калима шагьадат гъайидалай гуьгъуьниз туба авуна кӀанда. Яни виликдай хьайи гунагьрал пашман хьана, абур мад хъийидач лагьана гаф гун. Тубадин виридалайни куьруь жуьре أستغفر الله. Гьар са гунагьдин гуьгъуьнлай ам хиве кьуна, мад ихьтин гунагь хъийидач лагьана гаф гана кӀанда. Амма гуьгъуьнай туба хъийида лагьана чиз-чиз гунагьар авун дуьз туш. أستغفر الله, Рагьман, гъил къачу гунагьрилай, вун рази тушиз авур амалар рахунрилай, рикӀ гъафил яз лагьанвай лавгъа келимайрилай, вегьенвай къадамрилай, гъиле авур крарилай. Вуна разивал таганвай чкайриз килигунилай, гьарам тир ихтилатриз акъвазна яб гунилай, вун рикӀелай алудна чӀугунвай нефесрилай, пис кӀвалах акур чӀавуз кисна акъвазунилай гъил къачу, Аллагь. Амин, я Аллагь. Гьар са яш тамам хьанвай акьуллу мусурмандин хиве Аллагьди гьар йикъан вичин тайин тир вахтара вад капӀ тунва. Араб чӀалалди الصلاة. Нагагь мусурман вич вичел алаз хьайитӀа, адахъ капӀ тийидай себебар авач. КпӀунихъ вичин шартӀар, ферз тир арканар ва авуна кӀани суннатар ава. Нагагь са шартӀ кьванни кваз такьуртӀа ва я са рукну ахъагъайтӀа, капӀ трус жезвач. Гьавиляй эвелни-эвел кпӀунин шартӀар, арканар чирна ва кьиле тухвана кӀанда. КпӀунин шартӀар. КапӀ трус хьун патал, гьеле адав гатӀундалди ва ийидай вахтунда ихьтин шартӀар хвена кӀанда. Сад лагьайди, бедендин михьивал гваз хьун, гьам гъусул, кьиляй кьилди жендек чуьхуьн, гьамни дастамаз, гъилер чуьхуьн къачун. Кьвед лагьайди, беден, парталар ва капӀ ийизвай чка нежесдикай михьи хьун. Нежесдик акатзава вилик ва кьулухъ патан менфезрай акъатзавай затӀар, маядилай, яни спермадилай гъейри, ирин, иви, экъуьчунар, ички квай хъвадай затӀар, чпин як гьарам тир гьайванрин нек, кицӀ, вак, гиликьнавай гьайванар ва масабур. Пуд лагьайди, аврат кӀевирун. Итимдин аврат пицӀинлай метӀерал къведалди, дишегьлийрин чинни капашар квачиз вири беден яз гьисабзава. Кьуд лагьайди, капӀ кьибледихъ элкъвена авун, яни Меккеда авай Кябедихъ. Вад лагьайди, капӀ къалурнавай вахтунда авун. Гьар са яш тамам хьанвай акьуллу мусурмандин хиве Аллагьди гьар йикъан вичин тайин тир вахтара вад капӀ тунва. Экуьнахъ кьве кьил, нисинихъ кьуд кьил, нисинилай кьулухъ рагъдан кьуд кьил, нянихъ хшун пуд кьил, йифиз кьуд кьил. Гъусул. Гъусул им жендек кьиляй кьилди чуьхуьн лагьай чӀал я. Ам ихьтин дуьшуьшра чарасуз жезва. Сад лагьайди, итимризни дишегьлийриз мисин алакъа хьайидалай гуьгъуьниз, гьатта ам куьтягьнавачтӀани, гатӀумун бес жезва. Кьвед лагьайди, итимризни дишегьлийриз оргазм хьайидалай гуьгъуьниз, гьина, гьикӀ ва нихъ галаз хьунилай аслу тушиз. Пуд лагьайди, дишегьлийриз вацран кьилер михьи хьайила. Кьуд лагьайди, дишегьлийриз аял хьунилай ва аял чӀурунилай гуьгъуьниз михьи хьайила. Гъусул ийидай къайда. Гъусул туруз хьун патал лазим я: сад лагьайди, ният авун. РикӀяй лугьун ферз я, мецяй суннат. Ният ийизва за ферз тир гъусул жендек чуьхуьниз. Кьвед лагьайди, яд аладарун. Яд бедендин вири чкайрихъ галукьун лазим я, са бицӀи чкани ахъай тавуна. Яни яд жендекдилай алахьна кӀанда, гьакӀ кьежирун бес жезвач, месела, чӀарарин ва кикерин кӀаникни яд ракъурун лазим я. Дастамаз. КапӀ ийидалди вилик дастамаз, яни гъилер чуьхуьн къачуна кӀанда. Дастамаздин къайда. Дастамаз туруз хьун патал лазим я: сифте кьиляй أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم лагьана капашар чуьхуьн, сиве ванера яд экъуьрун суннат я. ГьакӀни гьар гьуьзви, бедендин пай, пуд сеферда чуьхуьн хъсан я. Абур чуьхуьдайла кӀелдай дуьаяр ава, амма абур кӀелун ферз туш. ЦӀийиз капӀ чирзавайдагай келима шагьадат кӀел авуртӀани жеда. Араб чӀалал лугьуз четин ятӀа, и гафар жуван чӀалал лагьайтӀани жеда. Шукур хьуй Аллагьдиз, чаз михьи ийидай яд гайи. Сад лагьайди, ният авун, чин чуьхуьнихъ галаз санал. Ният ийизва за дастамаздин ферзер тамамар авуниз Аллагь патал. Кьвед лагьайди, чин чуьхуьн. Я Аллагь, вуна зи чин ви нурдалди экуь ая, вуна вири инсанрин чинар я экуь, я мичӀи ийидай юкъуз. Пуд лагьайди, гъилер чуьхуьн, кьуьнтерни кваз. ИрчӀи гъил чуьхуьдайла: Я Аллагь, ирчӀи гъиле ктаб гице ва гьисаб-суал кьезилар ая. Чапла гъил чуьхуьдайла: Я Аллагь, чапла гъиле ва далудихъай ктаб вугумир. Кьуд лагьайди, масгь авун, кьилелай кьежей капаш алтадун. Кьилиз масгь ийидайла: Я Аллагь, зи чӀарар ва хам жегьеннемдин цӀуз гьарам ая. Вад лагьайди, кӀвачер чуьхуьн, кӀегьебарни кваз. КӀвачер чуьхуьдайла: Я Аллагь, сиратӀал муькъвел къадамар вегьедайла зи кӀвачер мягькем ая. Ругуд лагьайди, тартиб хуьн, яни галай-галайвал чуьхуьн. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين، واجعلني من المتطهرين، واجعلني من عبادك الصالحين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Дастамаз атӀузвай дуьшуьшар. Гъилер чуьхуьнар чӀур жезва: сад лагьайди, вилик ва кьулухъ патан менфезрай, тӀуьквенрай нажас, кьири, яд, гьава ва масабур акъатайла. Кьвед лагьайди, шариатдалди никягь ийиз ихтияр авай итимни дишегьли сад-садан бедендик, хамуник хкӀуртӀа. Эгер чӀарарихъ, кикерихъ ва я сарарихъ галукьнаватӀа, гъилер чуьхуьнар атӀузвач. Пуд лагьайди, гьар жуьре себебар аваз вич-вичелай фейила. Кьуд лагьайди, ахвариз фейила. Вад лагьайди, эгер капашдин къен пад жуван ва я чарадан гьаяйрик, кьулухъ патан менфездик хкӀуртӀа. Дастамаздин шартӀар. Дастамазни гъусул, жендек чуьхуьнар туруст хьун патал агъадихъ галай шартӀар хвена кӀанда. Сад лагьайди, ишлемишзавай яд михьиди хьун лазим я: булахдин, чешмедин, къарасудин, вацӀун, гьуьлуьн ва тӀабии маса ятар михьибур яз гьисабзава. Кьвед лагьайди, чуьхуьзвай вири чкайрихъ яд галукьун лазим я. Пуд лагьайди, жендекдал нажас ва михьи цин ранг, ни, дад дегишардай затӀ тахьун лазим я. Кьуд лагьайди, жендекдал чуьхуьзвай чкайрив яд галукьуниз манийвал ийизвай затӀ, шир, лак, клей ва масабур тахьун лазим я. Вад лагьайди, дастамаз кпӀунин вахт алукьайдалай гуьгъуьниз авун лазим я. И шартӀ цвар, гьава, нежес хуьз тежезвай начагъбуруз талукь я. КапӀ ийидай къайда. Эвел кьве ракатдин капӀ къалурин, вучиз лагьайтӀа пуд ва я кьуд ракатдин кпӀунин сифтегьан кьве ракат са дегишвални кутун тавуна ийизва, ахпа сад ва я кьве ракат алава хъийизва. КапӀ ийиз гьазур хьайила, дуьз акъвазна кӀанда. Акъвазиз тежезвайди ацукьда, гьакӀни тежезвайди къаткида. Чин кьибледихъ элкъуьрна, кӀвачер къуьнерин гьяркьуьвилиз килигна эцигда. Абурун арада са чӀиб кьван чка амукьдайвал, дишегьлийри кӀвачер сад-садав агисда. Гъилер агъуз ийида, вилер сажда ийидай, пел чилел эцигдай чкадиз килигда. Маса фикирар кьиляй акъудна кӀанда ва Аллагьдиз вун аквазвайди, ви ван къвезвайди ва фикиррикайни хабар авайди чиз, адаз тӀаат авуниз гьазур хьун лазим я. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Идалай кьулухъ мецяй ва рикӀяй ният ийида. Ният ийизва за экуьнин кпӀунин кьве кьил фарз ада авуниз Аллагь патал. Ният рикӀяй авун ферз я, амма адалай вилик мецел лугьун суннат я. РикӀин ниятдихъ галаз санал «Аллагьу акбар» лугьуда ва кьве гъилни хкажда. Гъилер япарив кьван хкажда, капашар вилик авуна кьада. Дишегьлийри гъилер анжах хурув кьван хкажда. Ахпа и гьалда геждалди акъваз тавуна, гъилер агъузда ва руфунал пицӀинлай виниз хьиз эцигда. «Аллагьу акбар» лагьайдалай кьулухъ куьн кпӀуна ава. И гьалда руфунал гъилер, чапла гъил кӀаник, эрчӀи гъил винел эцигна, акъвазда ва Фатигьа сура кӀелда. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Фатигьа сура кӀелайдалай кьулухъ гъилер капӀ гатӀумдайла хкаждайвал япарив кьван хкажна, ахпа юкь агъузна гъилер метӀерал эцигда ва икрам, рукуъ ийида. Гъилер хкажна агъуз жедай вахтунда «Аллагьу акбар» лугьуда. Капашар метӀера акӀурзава ва гъилер кьуьнтерай патахар тавуна кьазва. И гьалда аваз кьвед-пуд легьзе кьванни акъвазун лазим я. Гьа са вахтунда пуд сеферда и гафар тикрарда: سبحان ربي العظيم وبحمده. Ахпа тик акъваз хъийида, иътидал. Хкаж жедайла, виликдай хьиз гъилерни хкажзава ва и гафар лугьузва: سمع الله لمن حمده. Ахпа гъилер агъуз хъийизва ва дуьз акъвазна лугьузва: ربنا لك الحمد. И гьалда аваз кьвед-пуд легьзеда акъвазун лазим я. Ахпа «Аллагьу акбар» лагьана сажда ийида. Эвел метӀер чилиз язава, ахпа виликал гъана капашар ва пел чилел эцигзава. Сажда ийидайла бедендин ирид пай чилик хкӀазва: кьве кӀвачин тупӀар кьибледихъ элкъуьрна, кьве мет, кьве капаш ва пел, гьакӀни нер чилик хкӀазва. Саждада авайла вилер ахъаз тазва, капашар къуьнерин къаншарда эцигзава, кьуьнтер метӀерив хкӀазвач, къалчахар къуьнерилай вине хьун лазим я, руфун ятурривай къакъудзава. Дишегьлийри къалчахар са тӀимил агъуззава, руфун ятуррив ва кьуьнтер къваларив агудзава. Пел ахъа хьана кӀанзава, вучиз лагьайтӀа ам чилив хкӀуниз са куьнини, чӀарари, бармакди, шалуни манийвал авуна кӀандач. И гьалда аваз акъвазна и гафар тикрарда: سبحان ربي الأعلى وبحمده. Ахпа «Аллагьу акбар» лагьана, кьилни беден хкажда ва метӀерал ацукьда. Далу дуьздаказ кьазва, капашар ятуррал эцигзава, тупӀар метӀерилай алудзавач. Инал и гафар лугьузва: رب اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني. И гьалдани са кьвед-пуд легьзеда акъвазун лазим я. Ахпа кьвед лагьай сажда ийизва. Агъуз ва виниз жедайла الله أكبر лугьуда. Саждада авайла пуд сеферда и гафар тикрарда: سبحان ربي الأعلى وبحمده. Кьвед лагьай саждадай виниз хьайила, ракат куьтягь жезва. Гила кьвед лагьай ракат авун патал кӀвачел къарагъзава. Ам Фатигьадилай гатӀумна сад лагьай ракат авурвал кьиле тухузва. Кьвед лагьай ракатдин кьвед лагьай сажда авурдалай гуьгъуьниз кӀвачер кӀаник кутуна ацукьзава. ЭрчӀи гъилин къалурдай тӀуб дуьз кьазва. Гила аттагьият ва адалай кьулухъ салават кӀелда. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد. В последнем ракате заканчиваем словами: وعلى آل محمد. Аттагьият кӀелдайла, إلا الله лугьудай чкадал Аллагь сад тирди рикӀяй тестикьарзава ва эрчӀи гъилин къалурдай тӀуб са жизви хкажзава. И арада пел чилел эцигзавай чкадиз килигзавай вилер хкажзавай тупӀунихъ элкъуьрзава. Эхиримжи ракатда аттагьиятдилай кьулухъ الصلاة الإبراهيمية кӀелда. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Аттагьият ва салават кӀелна куьтягьайдалай гуьгъуьниз кьил эрчӀи къуьн галайвал элкъуьрна, куь къвехъ кьулухъ галайдаз аквадайвал, ва салам гуда, яни икӀ лугьуда: السلام عليكم ورحمة الله. Ахпа чапла патахъни гьакӀ кьил элкъуьрна салам гуда. Кьил элкъуьриз гатӀумайла саламни башламишзава, элкъуьрна куьтягьайла тамамарзава. Идалди кьве ракатдин капӀ куьтягь жезва. Эгер капӀ пуд ва я кьуд ракатдикай ибарат ятӀа, кьве ракат винидихъ къалурнавайвал ийизва, анжах аттагьиятдилай ва салаватдилай гуьгъуьниз салам тагана кӀвачел къарагъзава. Салаватни куьре авуна кӀелзава: اللهم صل على محمد. Ахпа кими тир ракатар алава хъийизва. Ийизвай капӀ пуд ракатдинди ятӀа, пуд лагьай ракат тамамарна аттагьият, салават, كما صليت ва кьве патазни салам гана акьалтӀарзава. Кьуд ракатдин капӀ ятӀа, кьве ракатдилай гуьгъуьниз кӀвачел къарагъна мад кьвед тамамарда, ахпа аттагьият, салават, كما صليت кӀелда ва кьве патазни салам гана капӀ тамамарда. Экуьнин кпӀунихъ галай Магьдина дуьа. Имам Шафиидин мазгьабдалди экуьнин кпӀунин кьвед лагьай ракатда рукудай виниз хьайила, гъилер хкажна Магьдина дуьа кӀелда. اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. После чтения Магьдина молящийся продолжает намаз. Тому, кто не прочитает кунут в утреннем намазе, перед выходом из намаза желательно два раза сделать земной поклон, называемый садждату сахви. Хотя и без совершения этих земных поклонов намаз не нарушается. Их совершают так же, как обычные земные поклоны. КапӀ чӀур хьун. КапӀ агъадихъ галай дуьшуьшри чӀур жезва. Сад лагьайди, кпӀунин шартӀарикай сад кьванни хуьн тавуртӀа. Кьвед лагьайди, кпӀунин арканрикай сад кьванни къастунай ахъагъайтӀа ва я артух авуртӀа. Пуд лагьайди, капӀ ийидай вахтунда кӀелзавай аятрилай ва дуьайрилай гъейри маса гафар рахайтӀа. Кьуд лагьайди, кпӀуник квачир еке гьерекатар пуд санал ва я артух галаз-галаз авуртӀа. Вад лагьайди, ният авун рикӀелай фейитӀа, адал шаклу хьайитӀа ва я гъалатӀ ахъагъайтӀа. Ругуд лагьайди, тӀуьн ва я хъун, сиве амай фан кьасар, балгъан туькьуьнайтӀа, михьи цуькӀуьн квачиз. Ирид лагьайди, къастунай хъвер ва я шел авуртӀа, эгер кьве гьарфунин сесиниз ухшар авай ван акъатайтӀа. КапӀ ийидайла мукьвал-мукьвал жезвай гъалатӀар. Сад лагьайди, дастамаз къачудайла яд тупӀарин арадай тефин. Кьвед лагьайди, кьилиз масгь ийидайла тек са пелез яд ягъун, кьилин амай чкайрив, чӀарарив галукьар тавун. Пуд лагьайди, аврат ахъа хьун, дишегьлийрин чӀарар, кьам, хур, кӀвачерин ва гъилерин цӀумар кӀев тахьайла, итимрин икрам ийидайла юкь ахъа хьун. Кьуд лагьайди, Фатигьа ва я Аттагьият дуьз кӀел тавун. Месела, гьарфар ахъаюн, кухтун, дуьз акъуд тавун, тажвиддин къайдаяр чӀурун. Вад лагьайди, гьерекатрин арада жизви акъваз тавун, пауза хуьн тавун. Ругуд лагьайди, сажда ийидайла пел чилив хкӀуниз са куь ятӀани чӀарари, бармакди шалуни ва я маса шейэри манийвал авун. Ирид лагьайди, капӀ гатӀумдайла вири санал, рикӀяй ният, мецяй Аллагьу акбар, гъилерни япарив кьван хкажун гьа са вахтунда тавун. Винидихъ лагьанвай гъалатӀри капӀ чӀурзава, ирид лагьай пунктуна лагьанвай гъилер япарив кьван хкажун квачиз, гъилер хкажун ферз туш. Ибурулай гъейри маса гъалатӀарни гьалтзава, амма абуру капӀ чӀурзавач. Абурук акатзава: сад лагьайди, кӀвачер гзаф гьяркьуьз, къуьнерилай алатдайвал эцигун, къвалав гвайбуруз къулайсуз жедайвал. Кьвед лагьайди, кӀвачер гзаф игисун, арада са чӀиб чка тун тавуна. Пуд лагьайди, дабанар игисарун. Кьуд лагьайди, тик акъвазна гъилер руфунал эцигна Фатигьа кӀелдайла, гъилер гзаф виниз ва я пицӀинлай агъуз эцигун. Вад лагьайди, жемятдин капӀ ийидайла, Амин я раббал аламин имамдилай фад лугьун. Ругуд лагьайди, рукуъ ийидайла, гзаф агъуз хьун, гъилер кьуьнтерай патахъарун. Ирид лагьайди, саждадиз фидайла капашар метӀерилай фад акӀурун. Муьжуьд лагьайди, аттагьият кӀелдайла, иллаллагь лугьудай чкадал эрчӀи гъилин къалурдай тӀуб гзаф виниз хкажун, цавуз туьшарун, агъуз виниз юзурун, вири дуьаяр кӀелна куьтягьдалди агъузарун. КӀуьд лагьайди, Аллагьу акбар лугьудайла, гьар гъилера капашар япарив кьун хкажун. Абур тек кьудра хкажзава: капӀ кутӀундайла, рукуъдиз фидайла ва виниз жедайла, аттагьият кӀелна куьтягьна къарагъдайла. 10 лагьайди, жемятдин капӀ ийидайла, дуьаяр ван алаз кӀелун, идалди къвалав гвайбуруз къулайсузвал авун. 11 лагьайди, и патаз, а патаз килигун. 12 лагьайди, шалвар хкажун. 13 лагьайди, кпӀуна кӀелзавай дуьайрин арада акъваз тавун, пауза хуьн тавун. 14 лагьайди, алай чкадилай юзун. 15 лагьайди, салам гудай вахтунда кьил агъуз авун. КпӀунин арканар. Арканар вири 13 ава. Абур галачиз капӀ трус жезвач. Сад лагьайди, ният авун. Кьвед лагьайди, такбир, рикӀе капӀ авунин ният аваз Аллагьу акбар лугьун. Пуд лагьайди, къиям, тик акъвазун. Кьуд лагьайди, акъвазна Фатигьа кӀелун. Вад лагьайди, рукуъ, гъилер метӀер акӀурна, юкьван икрам авун. Ругуд лагьайди, иътидал, юкь винизна тикдиз акъваз хъувун. Ирид лагьайди, кьве сеферда сажда авун. Муьжуьд лагьайди, кьве саждадин арада ацукьун. КӀуьд лагьайди, эхиримжи аттагьият кӀелун патал ацукьун. 10 лагьайди, кпӀунин эхиримжи ракатда аттагьият, ташагьгьуд кӀелун. 11 лагьайди, эхиримжи аттагьиятдилай кьулухъ салават кӀелун. 12 лагьайди, салам гун, السلام عليكم ورحمة الله. 13 лагьайди, тартиб, и арканар галай-галайвал кьилиз акъудун. Есть множество хадисов Пророка, صلى الله عليه وسلم, в которых подчеркивается важность намаза. Приведём некоторые из них. Намаз — опора религии. Когда человек совершает омовение как следует, а затем совершает обязательный намаз, Аллах прощает ему все грехи, совершённые в тот день ногами, шедшими к плохому, руками, делавшими зло, ушами, слушавшими злое, глазами, смотревшими на зло, и сердцем, думавшим о зле. Намаз — это ключ от рая. Человек в намазе стучится в дверь Царя царей, а дверь всегда открывается для того, кто стучится. Первое, за что будут отчитывать раба в судный день, это намаз. В хадисе Посланника Аллаха, صلى الله عليه وسلم, сказано: «Очищение — это ключ к намазу». За намаз, выполненный коллективно, вознаграждение больше в 27 раз, чем за намаз, выполненный индивидуально. Тот, кто совершил ночной намаз вместе с джамаатом, подобен тому, кто совершал намаз полночи, а тот, кто совершил коллективный утренний намаз, будто совершал намаз всю ночь, говорится в другом хадисе Посланника Аллаха, صلى الله عليه وسلم. Пророк, صلى الله عليه وسلم, сказал: «Выполнение пятничного намаза — обязательство для каждого мукалляфа мужского пола, если он не имеет уважительной причины».